Diolch Dir Prylywydd a diolch i'r cyfraniadau hyd yma. Mae Ynys Môn a'i chynrychiolwyr yn unfrydol yn erbyn y cynlluniau gan gred i godi rhes o beilona ar draws yr Ynys. Mi ydw i, y Cyngor Sir, yr aelod seneddol, cynghora cymuned, miloedd o drigolion yr Ynys wedi bod yn gyson iawn yn y gwrthwynebiad i gynlluniau'r grid. A does na wir prin ddim ymateb cadarnhaol wedi dod gan y gred i'r corws yna o leisia. Yn syml iawn, maen nhw'n mynd am yr opsiwn rhata. Ydyn maen nhw wedi trio rhoi'r argraff i bod nhw wedi cyfaddawdu rhywfaint drwy gytuno i roed cebla mewn twnnel o dan y fennau, ond y gwir amdani ydy nad oedden nhw erioed yn bwriadu ceisio cael caniatâd i roi rhes arall o wifra ar draws y fennau sydd wrth gwrs yn ardal o harddwch eithriadol. Ond oedd na ddewis ganddyn nhw, ond mynd am opsiwn y pelona ar draws yr Ynys. Yr ateb yn syml iawn ydy oedd wrth gwrs. Mae cysylltiadau tanfor a thanddaearol yn rhai cyffredin iawn. Dwi'n cofio yn nghyfarfod cyntaf ni efo swyddogion y grid yn 2013. Y swyddogion hynny'n deud, wrth gwrs, gallwn ni roed cebla o dan y môr. Mi fyddai'n her dechnegol, ond wrth gwrs y gallwn ni wneud o. Ond ers hynny, dydy'r syniad wir ddim wedi cael ei ystyried yn llawn fel ag y dylai fo, efo dadleuon technegol yn cael ei dyfynnu dro ar ôl tro. Ac mae hynny gweitha cysylltiadau tanfor yn cael ei datblygu mewn rhannau eraill o Brydain, ond mae'n anodd iawn i leigwyr fel fi i ddadla yn erbyn dadleuon technegol y grid. Ond dwi'n dal yn gwbl argyhoeddedig bod hwn yn opsiwn allai weithio. Ond be os derbyniwn ni bod yr her dechnegol y gysylltu gorsaf niwclear drwy wifrau tanfor yn ormod? Does na ddim byd yn newydd mewn technoleg tanddaearu, ac a deud y gwir, mae yna ddigon o dystiolaeth i fod yn dechnoleg mwy effeithiol o ran colled o ynni o'r grid, y gwitnwch mewn tywyd garw fel da ni wedi clywed. Ydy mewn gadael craith dros dro, ac ydy mae o'n fwy costus a cost sydd wrth wraidd cynlluniau y grid y Môn. Peilona ydy'r cyswllt rhata. Mae'r gost byr dymor i'r grid yn is nag opsiynau eraill. Rhyw 400 miliwn o bunnau gyda llaw ydy'r gost ychwanegol yn ôl y grid o dan ddeiaru. Ond be am y gost o osod peilona i bobl Môn, ar werth i heiddo nhw, i fusnesau, i dwristiaeth, heb sôn wrth gwrs am yr effaith ar safon byw. Yn hytrach na rhoi'r pwysau ariannol ar bobl Môn, mi ddyla yr gost, will in a second, gael ei rhannu dros holl ddefnyddwyr ynni, a dwi wedi gweld amcangyfri y basa'r gost o danddaearu yn llai na cheiniog yr wythnos yn ychwanegol i bob defnyddiwr ym Mhrydain dros oes y cysylltiad. Dyna'r gwir. I'll give way. Well, as we know, we both attended a Notapylon meeting on Anglesey in December 2015, but do you share my concern that although the National Grid told me that they're paid whether they put pylons over or underground, but Ofgem require best value for the customer, the One Voice Wales Anglesey Pylon Committee, who was written to members on their response to the National Grid consultation, say the Grid has declared since 2012 that the pylon option has been chosen on the basis of costs alone, and that the pylon option brings only negative impacts to the sustainability of small and medium businesses in the tourism and agriculture on the island. You're certainly right. I agree, and Ofgem is key. I'll come on to some of the deliberations that I have had with Ofgem in a minute. It's crucial that we move, as we're hopefully going to be doing in the Assembly today, to a situation where there is an assumption in favour, through Ofgem allowing that in favour of undergrounding. I'll go on. Mae cost ychwanegol tanddaearu, wrth gwrs, yn rhywbeth mae'r grid eu hunain yn gwybod mae'n rhaid iddyn nhw i dalu efo datblygiadau mewn rhai llefydd. Da ni wedi clywed yn barod yn do am yr datblygiadau sy'n digwydd mewn parciau cenedlaethol. Dydy Ynys Môn ddim yn barc cenedlaethol, does gen i ddim y gwarchodaeth o ddeddfwriaeth parc cenedlaethol, ond i ardal lle mae twristiaeth yn fwy pwysig nag yn unrhyw rhan arall o'r Deyrnas Unedig fel cyfran o GDP, wrth gwrs mae'n harddwch naturiol ni mor bwysig ac ydy o mewn unrhyw barc cenedlaethol. Mi drafodais i'r mater efo Ofgem cyn y Nadolig, mi gytuno nhw i fyny bod y grid rwan yn gosod allan yn llawer cliriach sut maen nhw wedi cynnal i asesiad o impact gweledol. Mae Cyfoeth Naturiol Cymru hefyd yn ei hymateb i ymgynghoriad y grid wedi nodi'n gry i bod nhw'n credu nad oes asesiadau impact gweledol digon trylwyr wedi cael eu cynnal ym Môn.
Gwir amdani wrth reswm ydy nad oes modd dianc oddi wrth y casgliad bod impact gweledol gosod peilona yn mynd i fod yn fwy nag impact unrhyw fodd arall o drosglwyddo trydan. Dyna pan bod Denmark a'r Almaen yn ddiweddar wedi penderfynu mai tanddiaru fydd norm. A Denmark yn gwario, dwi'n meddwl, dros 2 biliwn o bunnau ychwanegol ar tanddiaru cebla sy'n yno yn bresennol. Mae Ofgem hefyd eisoes wedi cytuno i gais gen i edrych ar y mater yma, i ddechrau ystyried a ddyla hyn fod yn norm drwy Brydain gyfan hefyd. Heddiw, mi ydyn ni yn gofyn i Gynulliad Cenedlaethol Cymru ddeud yn bod ni yn credu mai dyma ddyla'r norm fod yng Nghymru. A'r brosiect cyswllt y Gogledd, ar draws Ynys Môn, a'r Tir Mawr, a phob prosiect arall. Cefnogwch y cynnig fel y gymaio.